Já, hérna sem sagt þetta sem við vorum á hér í glasið. Hér eterinn, vökvinn í þessu, eterinn. Hér loftdæla, ykkur rafmagni. Og hér svo bara þessi krani sem ég bý til að tempra hérna loftið hérna inn. Klemmi bara hérna rörið svona bara saman, eða slönguna. Og já, svo bara kveikjum við á þessu. Það sem gerist núna þegar við kveikjum, þá sjúum við hérna loftið hérna úr hér á milli og hér verður lofttæmi og þá fer vökvinn að sjóða. Bara hér inni bara eitthvað 20 gráður whatever. Kveikjum á þessu og sjáu þið, hann byrjar að sjóða strax. Strax og lofttæmi kemur, þá byrjar hann að sjóða og nú hann sem að fara úr vökvafasa yfir í gasfasa og þá kólnar glasið. Þetta er hitamælir. Þú fylgst með þessu. Það er 16 gráður og nú bara kólnar þetta hægt og rólega og það myndið svona dögg hérna utan á 2 gráður og bara sprauta smá vatn á þetta og við erum bara eftir þetta frjósi. Þið séu að nú er búin að minnka aðeins suðan ef við hleypum smá hita inn í kerfið ekstra aftur minus 10 gráður og hérna verður frosið við. Sjáðu, nú er glasið frosið við plötuna. Þið sjáu að hérna hrímir hérna utan á þessu. Þannig að við það að svo búa til lofttæmi, þannig að vökvinn sé í lofttæmi, engin þrýstingur á honum, þá eykst bilið milli sameinda sem þýðir það að þær taka til sín orku úr umhverfinu og verða gufur og fara út. Þetta er kaldi hlutinn í varmadælu eða ísskáp. Já, bara örstuttar það sem við vorum að gera. Hér er glasið. Hér búum við til undirþrýsting eða vacuum með því að sjóða loftið út og þá er engin sameind hér og engin þrýstingur ofan á vökvann og það getur að sameindin farið í sundur lengra til á milli þeirra og við það að það slíta tengin að þá þurfa þær orku og þeir eru að hreyfast fram og aftur, orkan kemur úr hreyfiorkunni og þá kólnar. Það taka orku og fara henni í annað form. Við það taka hann úr umhverfinu, þá kólnar umhverfið. Fasaskiptin að fara úr vökva yfir í gas sem er suða, kælir krefst orku sem kemur úr umhverfinu. Vökvinn kólnar og glasið kólnar. Í varmadælu þá er þetta kaldi hlutinn og þurfa að bera síðan hérna orku af þessu hita sem er vatn eða loft úr umhverfinu til að hita kalda hlutan svo hann haldi áfram að geta gufað upp.